Къысхужывмыӏэ, хъыбарыншэщ. Сэ си хъыбарыр зауэ гъыбзэщ. Уэчыл къысхуэхъу анэ быдзышэ. Уэрэду згъэшыр тхыдэжь гъыбзэщ. Си бампӏэм ягъэбэга къуршхэм къыфхуаӏуэтакъэ си хъыбар? Аузыр зыдэуш нэхущхэм къаӏущэщакъэ къысщыщӏар? Мы илъэс хыщӏым ди уэнжакъи, нытетӏысхьакъэ зы бзу закъуи, зэи зэхэфхакъэ лӏы гыз макъи, ниӏукӏыу жэщкӏэ екӏэпцӏэкъуэ. Къысхужывмыӏэ хъыбарыншэщ. ӏулыдж къыхуэфщӏ си зауэлӏ ӏыхьэм. Мэхъу илъэс хыщӏи сызеиншэщ. Зыми ицӏыхуркъым си кхъащхьэ. Схуэщӏынут анэр жэуапыншэ, бынунэр ибэу къысхуинэнт. Губгъуэжьым селъщ сыӏэмалыншэу, жьуджалэ хашэм сиӏуэтэнт. Къысхужывмыӏэ хъыбарыншэщ. Шэр къыщысхуэкӏуэм зыщӏэздзакъым, псэ гузэвэгъуэу бгъэ дамэншэм згъэвам зы сыни хухасакъым. Фыдаӏуэт. Гъатхэ акъужь псыӏэм щэху дыдэу си цӏэр къеӏущэщ. Салъкъыныр зыщхьэщыт гуэл щӏыӏэм гуӏэжу си нэджыджыр къощ. Фыдаӏуэт, фыплъэт, жэналъкъыщхьэ, зэщыджэу щогъ уэгунэбзу. Ар тесагъэнущ мы си кхъащхьэ, абы и гъыбзэр си ежьущ. Фыдаӏуэт, гъыбзэ, тхыдэжь гъыбзэ зэхэфхрэ къуршхэм къаӏуэтэж. Фыдаӏуэт, мапхъэ бгъэ дамэншэ зэхэфхрэ гъатхэр мэгуӏэж. Фыдаӏуэт, гуэлыр мэӏущащэ, зэхэфхрэ магъ уэгунэбзу. Фыдаӏуэт, си нэджыджыр къощыр, зэхэфхрэ псори зи ежьу къысхужывмыӏэ, хъыбарыншэщ, сэ сызауэлӏт, сыӏэмалыншэт. Мы тхыдэм зэман куэд ихьа. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зы илъэс зыбгъупщӏ пщыкӏутӏ ипэкӏэ ди дей Къармэ Асият щылэжьащ. Итӏанэ ар университетым къикӏат, абы щригъаджэу, аспирантурэ къыщиухауэ. Адыгэбзэр фӏы дыдэр зэрищӏэр сщӏэти, къащта лэжьапӏэм. Къащтэри илъэс зытхухкӏи дызэлэжьащ, езым игу ирихьым, езыр зыхуейм тетхыхьу апхуэдэу щыӏащ а хъыджэбзыр ди дей. Икӏи тхыгъэ куэд, гъэщӏэгъуэн куэд цӏыхухэм нобэ къыздэсым ягу къигъэкӏыжу очерк гъэщӏэгъуэнхэр итха. Кууэ адыгэбзэр зэрищӏэр пщӏэуэ, кууэ адыгэбзэм зэрыхэӏэбэр пщӏэуэ апхуэдэщ и лэжьыгъэкӏэ. Мыдэкӏэ укъэӏэбэнщи, абыми и усэхэм и гугъу пщӏыуэ щытмэ, и усэхэр Зым и усэми ещхькъым. Сэ иджы сымышынэу, пцӏы сыупсуи къысщымыхъужу къывжесӏэфыну, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Къармэ Асият и бзэм хуэдэ бзэ дахэ зиӏэ усакӏуэ ди цӏыхубзэм яхэткъым. Нобэ ди цӏыхубз усакӏуэхэр къапщту щытмэ, мы Асият и зэчийм хуэдиз зыбгъэдэлъ зытӏущ яхэтура. Аращи, мы Асият и тхылъыр къыщӏыдэдгъэкӏынкӏэ хъуари ара. Куэд щӏауэ сехъуапсэт мыбы и тхылъыр къыдэзгъэкӏыну, ауэ псори нобэ мылъкум епхащи, мылъкукӏэ дызыхуэмыхъурэ, дызыхуэмыхъурэ сытми тхылъыр едгъэхьэзырщ абыми мы Адрыщӏ ныджэ жыхуиӏэ тхылъыр мис а гъэм дэдгъэкӏа. Мыбыкӏэ сэбэпышхуэ хъуащ Мариерэ Викторрэ Котляровхэ я тхылъ тедзапӏэр. Тхьэм игъэпсэу Виктор дэ ди лъэӏур къыгурыӏуащ икӏи мы тхылъым зы сом текӏуэдэнумэ, езыми апхуэдиз хилъхьащ мы тхылъыр къыдигъэкӏынымкӏэ. Аращи, мы тхылъыр къыдэзыгъэкӏар нобэ жыпӏэ хъунущ Котляровхэ я тхылъ тедзапӏэмрэ Къэбэрдей Адыгэ Хасэмрэ арауэ. Тхылъым щӏэупщӏэшхуэ иӏэщ. Мыбы теухуауэ тхыгъэ дахэ ар ди газетым техуащ. Иджы псори абы къелэжьыр. Къелэжьыр сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхубзым моуэ хъыджэбзыжь цӏыкӏуу хэлъадэу нобэ итха усэкъым мыр. Мыр илъэс щэныкъуэм щӏигъуа цӏыхубзым, зи акъыл тӏыса цӏыхубзым, адыгэбзэр кууэ зыщӏэ цӏыхубзым и тхыгъэхэщ. Мыбы псалъэм папщӏэ и кӏэм де къапщтэу щытмэ итщ псалъэгъэнахуэхэр, жери псалъэ куэд. Сэ тхьэ фхуэсӏуэфыну мы псалъэ куэдым и мыхьэнэр нобэ еджа епщауэ егъэджакӏуэу лажьэу е литературэм ирилажьэу апхуэдэ адыгэхэр диӏэщ дэи куэдуи, абыхэм а псалъэм и мыхьэнэри нэхъыбэм ямыщӏэу. Абыкӏэ жысӏэну зыхуейращи, мы Асият и адэшхуэ, и анэшхуэм куэд къыпихащ Къармэхьэблэ. Икӏи ар мис нобэ щыӏэ щӏэныгъэмрэ абырэ зыхигъэхьэжщ абыми, кууэ бзэр зригъэщӏауэ, литературэбзэр ищӏэу, ди пасэрейхэр зэрыпсалъэу щытар ищӏэу, мис апхуэдэу дунейм тетщ. И тхыгъэхэм ущӏыдахьэхыр дахэу тхащ аращ. Мыдэ мы ди дызбгъэдэс ӏэнэм псалъэм папщӏэ моуэ уи ӏэр ирибгъакӏуэу щытмэ, зыри къыфӏэнэӏым мыбы. Зыри къыфӏэнэӏым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыбдежым дей мы жыгым хуэдэу щыткъым, мыр дахэу хъуэнщӏащ, дахэу зэрагъэпэщащ, апхуэдэ къабзэщ Асият и усэхэри. И усэхэм укъызытеувыӏэн, узэзымыгъэгупсыс, укъызытезымыгъэувыӏэ яхэткъым. Иджыблагъэ Асият езыр къеджэжу и усэ зыкъом радиом къита. Абы седэӏуащ сэ. Итӏанэ абы си ныбжьэгъу зыбжанэ едэӏуащи, псоми ягъэщӏагъуэ. Сыту дахащэу къеджэрэ. Артистхэр къеджэфынкъым ар къызэреджам хуэдэу, жари. Ар апхуэдэу щӏэхъум и щхьэусыгъуэр зыщ, Асият зэрытхэр щхьэкӏэкъым, зэрытхэр гукӏэщи, и усэми а и гум къызэрикӏам хуэдэу гукӏэ къоджэ. Аращи, мы иджы иджыри мы бзылъхугъэ цӏыкӏум и усэхэм цӏыхухэр ежьу, иджыри сыту пӏэрэ мыбы итхыну, сыту пӏэрэ мыбы ищӏэнур, жари апхуэдэу щыгугъыу щытщ. Ар зы етӏуанэрауэ, Ася мис Нур журналым щолажьэри, абы и прози къытохуэ, и хъыбар кӏэщӏхэри, сабийхэм папщӏэ зыгуэрхэри къытохуэри, егъэлеяуэ удэзыхьэх, удэзыхьэх ӏуэхугъуэщ. Удэзыхьэх тхыгъэхэщ ари, куэдрэ хущӏыхьэну, куэдрэ литературэм хэтыну, и япэрей тхылъыр гувауэ къыдэкӏауэ щытми, тхылъ дахэ хъуащ, купщӏафӏэщи, а тхылъ купщӏафӏэм ди щӏэджыкӏакӏуэхэр иригуфӏэну, мы тхылъым хуэдэхэращ Адыгэбзэр нэхъыфӏу езыгъэлъагъури, мис иджыпступцӏэ адыгэбзэм теухуауэ гуныкъуэгъуэ диӏэщ мы къэралым къищта унафэхэм япкъ иткӏи. Адыгэбзэр зымыщӏэхэм еджэкӏэ зрагъэщӏэжыну мы Асият и усэ тхылъ сыхуейщ жери зы махуэ си дей къыщӏыхьати, сиӏэжтэкъым естынуми. Апхуэдэ щӏэупщӏэ куэд иӏэщи, и щӏэупщӏэхэр куэду, езыми тхылъ куэд къыдигъэкӏыфыну къару иӏэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Ар зыуэ. Етӏуанэрауэ, Къармэ Асият и и тхыгъэмкӏэ, и творческэ жытӏэнщи, и творческэ потенциалыр инщи, а потенциалыр игъэзэщӏэхункӏэ тхуэузыншэну, и ӏуэхур дэкӏыну куэдрэ-куэдрэ. и тхыгъэфӏхэмкӏэ дигъэгуфӏэну ди мурадщ. Мис иджы мыгувэу абы прозэ тхылъ егъэхьэзырри, ари Къэбэрдей Хасэм къыхудигъэкӏынущи, Тхьэм жиӏэу щытмэ, а прозэ тхылъми, ари зы гуфӏапщӏэ цӏыкӏуу, ари ди лъэпкъыр щӏэгуфӏэн ӏуэхугъуэу къыщӏэкӏыну ди гуапэщи, ари Тхьэм дигъэлъагъу. Сыт нэгъуэщӏ жысӏэнур? Мы Ася и адыгэбзэм егъэлеяуэ дызэрыдихьэхыр, зэрыкъабзэр, зэрыдахэр жысӏащ, ауэ сэ згъэщӏэгъуэр аракъым. Мы тхылъым и ӏыхьэ тхуанэ, и ӏыхьэ тхуанэу жысӏэн, и ӏыхьэ, и ӏыхьэ тхуанэм хуэдиз мыбы урысыбзэкӏэ усэ итщ. Гъэщӏэгъуэныракъэ, а и урысыбзэри и адыгэбзэм къызэрыкӏэрыху щымыӏэу къабзэщ, дахэщ. Абыи урогуфӏэ. Абы къикӏыр цӏыхубзым зэчиишхуэ зэрыбгъэдэлъыр, адыгэбзэр, ну, и адыгэбзэм пцӏы хэмылъу и урысыбзэр абы текӏуэнкъым, ауэ и адыгэбзэм къыкӏэрымыхуу и урысыбзэр зэрищӏэм къегъэлъагъуэ мы адыгэ бзылъхугъэ цӏыкӏум и щӏэныгъэм и кууагъри куэдрэ-куэдрэ ди литературэм хэтыну си гуапэщи, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Ася, Тхьэм уи усэхэм я гуфӏэгъуэкӏэ дэ гуфӏэгъуэ куэд Къэбэрдей Хасэми, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэми, Дунейпсо Адыгэ Хасэми, Къэбэрдей дунейм адыгэу тетми яӏэтыну къыщӏигъэкӏ. Абыкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, дэри дыбдэӏэпыкъунщ. Дэ тӏум зэгуэр зэдмытыфар сигу къэкӏыжа, уигу къеӏэжа. Уэ зэи щӏым зытепӏэтыкӏкъым, сэ уафэкупсэр сигу схупычкъым. Дэ тӏур зэгуэгъу дыщӏэмыхъуар къыбгурыӏуа? Къызгурыӏуа? Уи щӏылъэм дахэу сыщыбгъафӏэм, си уэгум гуауэр къыщызгъафэрт. Дэ тӏур зэпсэгъуу дыщӏинар къыпщӏыхьэжа, къысщӏыхьэжа. Уи щӏылъэм уэсу сыщыпхуесым, си уафэм уи цӏэр вагъуэу щысырт. А щӏылъэ уэсри щыпфӏэткӏужым, пхупызгъэнащ вагъуэ лыдыжыр. Шэхэрэзад и псысэр сытым щыщт, сэ пхуэзгъэтӏыгъуэ фӏыгъуэм елъытауэ. Гурыщӏэр къэзмытӏэщӏурэ нэху сфӏэщт, зэи жызмыӏа щэху гулъыр къэщхьэлъауэ. Петраркэ и сонетхэр сытым щыщт, сэ пхуэзусыну закъуэм елъытауэ. Щӏагъыбзэм я нэхъ ӏущу ар зэгущт, а бзэри кӏуэщӏырт зэхыумыщӏыкӏауэ. Шопен и ноктюрн лъэщыр сытым щыщт, си гурыгъуз макъамэм елъытауэ. Щыгъэху ткӏуэпс защӏэу псэр зэӏэпыщэщт, гухэщӏым и дахащэм ипхъуэтауэ. А псор зи щхьэтепхъуэжым елъытауэ, зызэрыбгъэнщӏа мащӏэр сытым щыщ? Мы тхылъ сӏыгъыр си ӏэдакъэщӏэкӏ Къармэ Асят. Мы тхылъыр къыдэмыкӏ щӏыкӏи и цӏэр зыхэсхыу, абы къыщымынэу и усэ газетхэм, журналхэм зэзэмызэ къытрадзэхэм сфӏэгъэщӏэгъуэну седжэу, зэман зыкъом щӏауэ мы цӏыхубзым и ӏэдакъэщӏэкӏхэр сфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу дыкъокӏуэкӏ. Ауэ мис иджы икӏэм-икӏэжым абы и усэхэр зэхуэхьэсауэ мис мыпхуэдэу тхылъ дахэ къытӏэрыхьащи, мыр сэ тыгъэ езы Асят къызэрысхуищӏрэ мыбы и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс сриплъу, сриплъэм къыщымынэу гупсэхуу седжэу сызэрикӏуам и бжыгъэр сэ иджыпсту бжесӏэжыфынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мы тхылъыр апхуэдэу зыхэлъхьа хъуащи, мис иджыпсту кӏуэрыкӏуэм тету сыт хуэдэ напэкӏуэцӏым дей къызэӏухи, мыбы удэзмыхьэхын, гъэщӏэгъуэн къыпщымыхъун усэ зыри кӏуакъым. Апхуэдэу сэ сытемыукӏытыхьу шедевр защӏэу зыхэлъ жысӏэу апхуэдэу схужыӏэнукъым. Аращи, Асят мис мы тхылъым и творчествэм щыгъуазэ сыхъуа нэужькӏэ, Мыр иджыпсту ди литературэм хэт хуэзгъэдэн хьэмэрэ хэт езгъэщхьын жыӏэу сыщегупсысым дей, апхуэдэ къысхуэгъуэтыркъым. Апхуэдизкӏэ мыр зыми емыщхьу апхуэдэу къахощри. Къызжаӏэнкӏэ хъунщ, усакӏуэ щыхъукӏэ, тхакӏуэ щыхъукӏэ, ар апхуэдэу щытын хуейщ, зыгуэрым зригъэщхьу щытын хуейкъым, езым и лъагъуэ хишыжын хуейщ жаӏэу. Ауэ ар сыт хуэдиз усакӏуэ е тхакӏуэ зыхузэфӏэкӏыр? Яхуейми яхуэмейми зыгуэрым ижь къащӏехури, ар я тхыгъэхэми къыхощ тхакӏуэхэм. Ауэ Асият апхуэдэ лъэпкъ дэплъагъуркъым. Мыр и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс езым къигъэщӏыж образрэ езым къигъэщӏыж къэӏуэтэкӏэрэ мис апхуэдэу зэхэлъщ. Дэ иджы абы и хэкӏыпӏэр, иджыпсту мыбы и къежьапӏэр дэнэ къежьа жыпӏэу апхуэдэу уегупсысынкӏэ хъун. Дэ иджыпсту куэдым усэ ятх ди щӏалэгъуалэхэм, псом хуэмыдэу ди цӏыхубз цӏыкӏухэм усэ яусу утыку къизылъхьэр иджыпсту мащӏэкъым. Ауэ абы дежи мис Асият и псалъэкӏэ жытӏынщи, мис абы зэрыжиӏи тӏэкӏу мо гум къеуэ хуэдэу итха жыпӏэмикӏ, ауэ пэжщ жиӏэр. Мис сэ и псалъэ къэсхьынщи, нэрыгъ ящӏауэ рифмэу тхэныр шэщӏэху фыз гуартэ къыдыхьащ. Си усэм хуэдэ зыхуэтхынур, си ӏыхьэм хуэдэ зыхуэхьарщ. Мыбы хэлъыращи, пэжым ухуеймэ, усэ сыусащ жиӏэу къыдыхьэ псори усакӏуэ хъуркъым. Ара мыбы зи гугъу ищӏыр. Итӏанэ езы Асият и хузэфӏэкӏри, езым къыгуроӏуэжри, езыр абыхэм зэрыщымыщыр фӏы дыдэу къыгуроӏуэж. Ара мыбы къикӏыр. Ауэ абыхэм адрей къызэрыгуэкӏхэм емыщхьу мыр апхуэдэ лъагапӏэ дауэ зиӏэтыфа жыпӏэмэ, абы и жэуапри мис мы езы Асият и усэ гуэрым хызогъуатэ сэ. Иджыпсту абыикӏ сыкъыфхуеджэнщ ар зэрыжиӏэм. Бзылъхугъэ усэ жери ара мыбы и цӏэри. Агънокъуэм игъэфӏа щӏагъыбзэр схуэмыгъэщхьэукъуэу къызощакӏуэ. Бэчмырзэ ипсыхьа хъуэрыбзэм мычэнджэщэххэу сыкъыхех. Бзылъхугъэ усэр унэ исшэу Дэнэпс тӏуащӏэ къызопхъух, Лъэпкъыжь жыхафэм дахэр тесшэу щӏызокъузэж и щӏыӏу бгырыпх. Сыбылэ гуащэу дахэ ӏущым и гъыбзэр хэтыт зыусар? Мывэ фӏыцӏэжьхэр къыдэщащэу хэт Къанщобий зыгъеижар? Нысащӏэ хейм и гурыгъузыр Хьэтх гъуазэм и къуэм зэхихынут. А жыхуэсӏахэм языхэзыр бзэр щхьэукъуам ди деж къэсынут. Ди шыкӏэпшынэу макъ дахащэр лӏыжь ӏэджэм сакъыу ягъэпсащ, а жыхафэгу тетша нысащӏэр анэшхуэ ӏущхэм ягъэсащ. Мис а хэкӏыпӏэхэр псори мис мы усэ закъуэм Асият къыщеӏуатэ. Асият гупсэхуу иджащ нэхъыжьыфӏхэу ди усакӏуэ Агънокъуэрикӏ, адрей Пащӏэ Бэчмырзи. Абы нэмыщӏкӏэ ди ӏуэрыӏуатэр, мис Сыбылэ гуащэ жыхуиӏэр, адэкӏэ Къанщобий хуэуса Гуащэгъагъ. Мис а ӏуэрыӏуатэри хэкӏыпӏэщ, мис а ди усакӏуэ нэхъыжьхэри хэкӏыпӏэщ, абы нэмыщӏыжкӏэ мис мы анэшхуэхэри хэкӏыпӏэщ. Дэ ди насыпщи, дэ ди щӏэблэр, ди насып къикӏщ абыми, анэшхуэ бзэ ӏэфӏхэм, бзэм хуэшэрыуэхэм дыщӏапӏыкӏащ я бзэм. Иджыпсту къэхъу щӏалэгъуалэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ яхэтыжу къыщӏэкӏынукъым. Я анэшхуэхэрикӏ, я анэхэрикӏ абыхэм таурыхъ дахэ къыжраӏэу, уэрэд цӏыкӏу къыжраӏэу апхуэдэу бын иджыпсту зыпӏыжу куэд бгъуэтынукъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Асери, зэрыжызоӏэри, дэ хуэдэу, дэ ди щӏэблэм, дэ ди, дэ ди зэманым щыӏа сабийхэм мис апхуэдэ насып диӏащ а таурыхъхэми, а ӏуэрыӏуатэми дыщӏапӏыкӏыну, абы я бзэ дахэ зэхэтхыу ар зыхэтпщэну. Мис аращ Ася и усэм и образырикӏ, Ар къызэрыӏуэта бзэрикӏ зыми емыщхьу дахэу апхуэдэу щӏагъэпсар. Ася и усэхэм ущытепсэлъыхькӏэ и бзэм и къулеягъ жызоӏэ, ауэ мыбы сэ бзэр мыбзаджэу сщӏэуэ зызолъытэж сэ си ӏэщӏагъэр бзэщӏэныгъэра, бзэм селэжьура, бзэм и псалъалъэхэр зэхэслъхьуращи, иджы мис псалъэм папщӏэ нэхъ псалъалъэ инышхуэу диӏэр минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм къыдэкӏауэ щыта псалъалъэм адыгэ псалъэу 1021 зэхуэтхьэсыфри. а псалъалъэм идгъэхуащ жыдоӏэри, дэ тӏэкӏу ди щхьэ лъагэу долъагъуж, ауэ Ася дежкӏэ ари мащӏэщ. Мис абы и зы усэм дей хэтщ а ди псалъалъэ жыхуэсӏэр теухуауэ губгъэн хуищӏу, тӏэкӏуи диубу. Мис мы мыр мыпхуэдэ псалъэм мыбы изгъуэтакъым е мыхуэдэ псалъэм и мыхьэнэр тэмэму къэфӏуэтакъым жиӏэу. Аращи, а бзэм кууэ мис а и лъащӏэм нэсауэ а бзэм и къулеягъэр ищӏу, а бзэм хузэфӏэкӏынур къыгурыӏуэрэ а бзэр абы къыпихыфынур къыпихыфу, мис ди зэманым къэсар Ася хуэдэ закъуэтӏакъуэрат. Сэ абы ӏэмал иӏэм абы щхьэкӏэ пщӏэшхуэ хуэзмыщӏынкӏэ. Итӏанэ, мыбы и усэхэм ущеджэм дей мыр моуэ мы ди щӏы щӏыӏум къыщыхъуа ӏуэхукъым, мыр модэ, модэ мо хьэршым зыщӏыпӏэ пыщӏауэ, мо уафэмкӏэ, мо космос жыхуэтӏэхэм, абыхэмкӏэ зыгуэру япыщӏауэ, абыхэмкӏэ къикӏыу, апхуэдэу зыгуэру къыпщохъу, апхуэдизкӏэ иныкъуэхэм дей укъигъэуӏэбжьу абы и образхэр апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зыхэлъщи. Сэ иджы къысхуэгъуэтыжу щытмэ, апхуэдэ зы усэ иджыпсту сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу иджыпсту абы и пычыгъуэ дэгу гуэр сыкъыфхуеджэну сыхуейт. Иджы мыбы Нэхущ вагъуэ жери балладэ, ара мыбы фӏищар. Псори мыр кӏыхьщ, ауэ сэ иджыпсту зы пычыгъуэ цӏыкӏу сыкъеджэн иджы а жысӏар, мис а жысӏахэм теухуауэ ар нэрылъагъу къыпхуищӏын хуэдэу. Си дэрэгъуу вагъуэкъаныр нэщӏэукъуанцӏэу къоцӏыщхъукӏри, Алътес джафэу щӏыфэ пцӏанэм сэхусэплъ джанэ схурещӏэкӏ. Щӏасэгъафӏэу нэхущ вагъуэр пыгуфӏыкӏыу къысхуоплъыхри, укӏытэншэу къиплъ си бгъафэм вагъуэмыщӏэ кърепхъых. Зэрыпсыжу сыуд гуащэщ. Щӏэфиихьу жьыр къыздофэ, мыщӏэ хъуаскӏэр къыспыщэщу, жэщ уафэгум сыкъыщофэ, зэрызехьэу уэгу вындычым шылэхъар къыӏэпызох. Адэкӏи мис апхуэдэу, иджы мыбы сыкъызэджа пычыгъуэм зыщӏыпӏэ дей сыуд гуащэщ жери къыхощ. Иджы удыгъэ гуэр мыбы и творчествэм хызолъагъуэ жысӏэмэ, зыгуэру нэгъуэщӏу къагурыӏуэнкӏэ хъунущ. Абы сэ ӏей хэслъагъуэкъым. Удыгъэ жыхуиӏэр магие жыхуиӏэу-тӏэ, мис мы цӏыху цӏыкӏу къызэрыгуэкӏым хузэфӏэмыкӏ зыгуэр мы Ася хузэфӏэкӏыу Апхуэдэу сэ и усэм хызолъагъуэ. Ар удыгъэ сыт жыхуиӏэр ар мы зы усэ закъуэраӏым, езым ар нэгъуэщӏ усэ гуэрхэм дейм зэхуэдэу къыщытригъэзэжу хэтщ ар. Ар ауэ сытми къэхъуа ӏуэхукъым. Сэри ар жызоӏэри, мис а удыгъэ, мис а магие, мис а мэгъу жыхуиӏэр адыгэм, мис ар Ася и лэжьыгъэм хызолъагъуэ. Абы, дауикӏ, усэри апхуэдэу гъэщӏэгъуэн зыщӏри аращ. Ар дэ къызэрыгуэкӏ адыгэ, адыгэбзэм ирипсалъэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэм дэмыщхьу, абы мис мыпхуэдэу нэгъуэщӏ къэӏуэтэкӏэкӏэ мис мыхьэр къыщӏиӏуэтэфри аращ. Тхылъым цӏэуэ фӏищар Адрыщӏ ныджэ жери арат. Ну, урысыбзэ жыпӏэмэ, Тот берег там. Иджы абы мыр тхылъым щӏыфӏищар мы Адрыщӏ ныджэ жыхуиӏэр мыбы зы усэми, уситӏми, усищми Апхуэдэурэ адрыщӏ ныджэр хэтщ. Иджы а усэхэм зэрыхэтым тепщӏыхьу щытмэ, мы адрыщӏ ныджэ жыхуиӏэр ауэ сытми псым адэкӏэ щыӏэ ӏуфэращ жиӏэу къикӏыу араӏым. Мыр цӏыхум и хъуэпсапӏэу и гъащӏэр зытриухуауэ зыхуеӏэ гуращэ дахэ, хъуэпсапӏэ дахэу, мис ар адрыщӏ ныджэ жыхуиӏэ псалъэр, ар образура апхуэдэу. Мис абы хуоӏэ усакӏуэм игури, мис а адрыщӏ ныджэр Мис апхуэдэу игъафӏэу и усэхэм апхуэдэу кӏуэцӏрокӏ. Ася и псалъэ къигъэсэбэпхэм теухуауэ тезгъэзэжынщи, мыбы сэ псалъэ куэд, мис а ди псалъалъэхэми имыхуауэ, итӏанэ уеблэмэ и мыхьэнэрикӏ Къызгурымыӏуэу тезгъэзэжурэ сегупсысу, апхуэдэу зы псалъэкъым икӏи псалъитӏкъым апхуэдэу зыкъомыфӏ апхуэдэу къыхызогъуатэ сэ мыбы. Иджы абы шэч хэмылъу иджыри зэ жызоӏэри, а бзэр кууэ и сабиигъуэм щӏэдзауэ зыхипщащи, жьы хъууэ бзэм хэхужауэ, мис иджыпсту дэ нэхъыбэм ахэр дымыщӏэжу, апхуэдэ куэди абы и лексиконым хэтщ. Ауэ сэ къызэрыщыхъумкӏэ, абы нэмыщӏкӏэ Ася езыми и образ зыхуейр къызэриӏуэтэн псалъэ ди бзэм щыхимыгъуатэм дей езыми псалъэщӏэ къегъэхъу куэдрэ. Ар Ася и закъуэкъым зи хьэлыр, тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм псалъэщӏэ къагъэщӏу я хабзэщ, ауэ абы дежи жысӏэнщи, Ар апхуэдэу ӏэкӏуэлъакӏуэу, апхуэдэу гукъинэжу псалъэщӏэ бзэм къыхэзыхьэфынури, ари талантышхуэ зиӏэ цӏыхурат. Ася апхуэдэхэм ящыщщ. Адэкӏи зы усэ мыпхуэдэу. Дызэщӏыгъум дызэрогъэгуӏэ, дызэпокӏри дызэхуогуӏэж. Зы псэр апхуэдизу щӏызэпеӏэм адрейр щысхьыншэу еуӏэж. Тӏури зэдытетщ ахъыр нэфэсым, зыр щыбгъунлъэм адрейр зопхъуэкӏ. Нэпсыр пыхуу ӏукӏуэтар щехуэхым, псыблэу зыкӏэлъедзри зрешэкӏ. Зэрыхэмыгъащӏэм зодэхащӏэ, дахэу щыӏэр къызэдагъэщӏыж. Кӏэншэ-щӏэншэу яубгъу гукъэкӏыжри, зэдагъафӏэ гуӏэфӏ тещӏыхьыж. Тӏури зэрытошэ лэгъупыкъум, Тӏуми зыхуагъэшыр зы уэрэд, тӏури зылыпщӏар зы вагъуэ хъуаскӏэщ, тӏуми я уахътыр зы вагъуэижщ. Иджы мис мы усэ сыкъызэджами, иджыри зэ жысӏащи, псалъэм папщӏэ, ахъырнэфэсэ жери итщ. Сэ иджыпсту къызэупщӏамэ, мыбы и мыхьэнэ дыдэ бжесӏэфынукъым. Ар къыбжесӏэфынури Ася и закъуэу къыщӏэкӏынщ. Иджыри зэ жызоӏэри, апхуэдэ псалъэхэм сэ иджыри срохьэлӏэ. Сэ си мурадщ, мис иджы Дяпэкӏи псалъалъэхэм делэжьыну ди гугъэщи, мис мы зи гугъу сщӏы мис а псалъэ мыбы хэт ди псалъалъэм мыкӏуахэр, итӏанэ мис апхуэдэу зи мыхьэнэ иджыпсту къызыгурымыӏуахэм теухуауэ Ася сыдэлэжьэну дяпэкӏэ. Си гугъэмкӏэ абы ди псалъалъэр зыкъомкӏэ нэхъ къулей ищӏынущ, шэч хэмылъу. Мис мыпхуэдэ зы уси сыкъеджэн, лирикэ нэс жыхуаӏэм хуэдэу-щэ, и гурыщӏэр мис апхуэдэу дахэу, гукъинэжу къыщиӏуатэу. Уи ӏупэхэм си цӏэ кӏэщӏыр къамыӏуэтэжмэ, си теплъэр уи нэкугъуи измыгъуэтэжмэ, Уи бжэӏум си лъэмакъ кӏащхъэр ныӏумыхьэжмэ, уи макъыр а сыздэщыӏэм нэмыӏусыжмэ, си пщӏыхьым уи теплъэ хьэхур хэузыкӏыжмэ, гурыгъур уафэтхьэгъушу къыптегуэуэнущ, джэ макъхэм гухэщӏ пшыналъэу заукъуэдиинущ, си макъкӏэ зыгуэрым уи цӏэр къиӏущэщынущ. Иджы мис мы усэр зэрыщыту апхуэдизкӏэ дахэу зэхэлъщ, ауэ мис мы зы сатыр закъуэр си фӏэщ хъукъым мыпхуэдэу Нэгъуэщӏым Ася фӏэкӏа мыпхуэдэу жиӏэфыну. Си пщӏыхьым уи теплъэ хьэхур хэузыкӏыжмэ, теплъэр пщӏыхьым хэузыкӏыж жыӏэу ар къэбгупсысын щхьэкӏэ, абы уи гур хуэкӏуэн щхьэкӏэ, дауи, ар иджыри зэ жызоӏэри, зэфӏэкӏышхуэ уиӏэн хуейт. Сэ зырызу мыбы ит усэ псоми мызэхуэдэурэ сыкъеджэфынущ, мис мыри мыпхуэдэу сыщытхъуурэ, ауэ, дауи, дэ ди зэманыр апхуэдиз зэ Диӏэкъым. Мис Мэлэчыпхъу жыхуиӏэ закъуэм сыкъытеувыӏэнщи, нетӏэ удыгъэ жысӏэри жысӏа. Дэ ди ӏуэрыӏуатэм мы Асият и псэлъэкӏэм, Асият и гупсысэкӏэм, мыбы и къэӏуэтэкӏэм ебгъэщхьыну дэ ди ӏуэрыӏуатэм хэтыр Мэлэчыпхъущ. Ар езыми къыгурыӏуэжу къыщӏэкӏынущ, дауикӏ. Ягъэӏущри ягъэтӏысыжащ, жаӏэ адыгэм. Мис апхуэдэу ӏущыгъэкӏэ гъэнщӏа бзылъхугъэ цӏыкӏу Мэлэчыпхъу и образыр шэч хэмылъу Асият и усэхэм къыщеджэкӏэ мис ар япэу уи гу, уи нэгу къыщӏохьэ. Аращи, мыр иджы езы усакӏуэмрэ нэгъуэщӏ зыгуэр абы къедауэу-щэ, апхуэдэу гъэпса диалог хуэдэу. Иджы аращи, мыбы зы гъэщӏэгъуэныгъэ хьэлэмэт хэлъщ. Дэнэ къикӏа гестапо, сыт хуэдэ ЦРУ? Тӏури къыдигъэплъынкъым уэ Мэлэчыпхъу уигу жьындум. Уи бзэр джатэ зэблэдзщи, уи жьэр маисэ щхъухьщ. Бжесӏэр пэж зэфэзэщми, жьакӏуэу зэпыбогъэщхъ. Иджы ар къехъурджауэращ иджы мы Мэлэчыпхъу жыхуиӏэр, псалъэм папщӏэ, езы усакӏуэм. Иджы абы жэуап иритыжыр мыра, Хэт мыгъуэм и гестапо, сыт хуэдэ ЦРУ? Си гум шэч ӏущ къигъэщӏмэ, сыт сыщӏэдыгъургъур? Зыкӏи Мэлэч къысщыщкъым, Абубэчыр срипхъу пажэщ. Пэж уэ зэгуэр пӏэщӏэкӏыуи, зыкъысхуумыгъэбажэ. Мис апхуэдэу, мыбыри усэ кӏыхьщи, и кӏэм нэс апхуэдэу сриджэнкъым, ауэ. Пэжым ухуеймэ, мы усэм сыкъемыджами, сэ иджыри зэ жызоӏэри, мис Мэлэчыпхъу усэм сыкъемыджами, мис мыдрей адрей усэхэмкӏэ мыр сыту Мэлэчыпхъу ещхь жысӏэнурэ сэ си гур абы хуэкӏуэнут. Ари езы усакӏуэм фӏыуэ къыгурыӏуэжу къыщӏэкӏынущ. Аращ, мыбы кӏыхьу зэ иджырикӏ, иджыри зэ жызоӏэри, нобэ ди усэ, ди литературэм и усэ унэтӏыныгъэм талант иӏэу, адэкӏэ куэдкӏэ ущыгугъ хъуну, апхуэдэу зыгуэр къыхыхьауэ щытмэ, сэ укъызэупщӏмэ, япэ дыдэу ар мис мы Къармэ Асиятщ.